Kaseng Hinyodrap National Youth Movement HNYM, West Khasi Hills District Hakasantrik Uyayong, kalay panyakendo yung Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District, Ubagarot LSN Dykes, banlay ujor halo kajimbamdon ki footpath kiba biang harut surok jong kasonong stron. Habaya kren sigila patay kubor kinongelam kaseng HNYM, kiloong bagajinglay ujor ke jongki ha UDC, kadai hadian bakaseng kalalap badyoi, ya kajing ma ka abi ki kena school, kibaya lenti ling bakasonong stron, kamtam na jingking nong ba siya ka school Anderson, ba siya school Saint Xavier, na mar kajing bamdan ki footpath. Nakaliang jungi kum kaseng hadin ba ila yo menta banyak kenduk ya UDC sahabat dan burom jungi, jongka nong stron West Khasi District. Hoy nakaliang jung uru musim ladan kano ka jingong bawang ba nganam ya pejlam tak jingkya jungki pajba jung kanong thany ndai nakaliang jung uru lakular ba kat balai in sa persyang ban ya thau kilat kilenti lakumno ban penyo ya kita ki artli ki surok ba jungka sornong ston jungi ban penyo fat kita ki jaka namar ba hadin bangila yo ya ki jing ud jing nam jungki pajba babun ba kala long sisa ke ba ngi isir lalangi perkhat ha ka bedai bat ki kena school ki khlung khna mar ba kine ki artli ki school kawai ka school Anderson bat ka Saint Xavier school hakine ki artli ki lain mar ba ki dei ki surok ba jong ka sornong ston jongi te kala don sisa ke ba ngi ima ngi iting la ban ong mo te kumta na kaliang jongi kumasang mentakas ngi la debru banwan juri pe ki artli ki surok bat kumjur hakajuk kapor ngila yok ban kenduk bat DC sahabat dan burom jungi ba nakaliang jung uru ulak kular bangin sa tau kilat kelenti kenang bangin lak ban penyuk furpat kita ki jaka.